Welcome back, beautiful people. Crazy Girl channel asigi hanigi subscriber amasung anoba subscriber sing pumnamakpu narrator Reemika na taramna oksari. Wari asi egidi ahanbo ina narrate tawjabani. Masida soi khilan khiba khibik yawbasu tabiriba listener sing na ngakbigani. Loina na channel asibu sunungshibiduna support tobiyu. Wari asibu khuthabirukpi Luxmi L. Hauzik wari hauzarage taminarashi. Ahingi matam oibana michik miracle amata takhidre liri humlamba malangba mahaksu waraba khangde adumak lepkhre adubu satliba haibabu faklangna thetliba garigi kata asi khakta mangaire tek pungsing naina lepa leitana chatliba kata aduna pung amatare haibagi ingit pirai teng haiduna masing khuding yairiba makhol aduda miyai chanlap tawraba ahal aduna gari aduda yengkhatli aduga mana pairiba diary aduda amuk yengzari gunleiba pungasidi thenglamedana aidi haiduna magi diary adu khumzili aduga spek adu lokthokduna mafam chana thamjilli aduga amuk manakta leiriba kanasu udana lotuna thamliba ayekpa sakta maduda ngahak yengduna lei khanghaude miludagi pirang sintharakiba pirang adubu makut aduna taithoksaduna pukningi awababu themjinjari ngaihak leiraba matung thangnaba magi bedroom da changduna light adu off tawduna gunleiba ahing adu tumthaki mathangi numitni diras hogalaktuna koilaw lawri that taro that mane tomina haima iya hogale edana dirasna hoi nene babadi tombina mapanda khabar paramgani nangbu ya hauzibu inthokna thengre haiwani lamdam nani ko nang dirasna ne yareba yumda leibagi khar sum thengbai wani ado akhoi dachina tawrise masai ga se nungsiba amta phawdro khangdre Momdo leram labadi masai gi wabase khangbiram dawni tombina haima iyagi banene leirishidi chamana draw dirasna manayeba ado akhoi dase ngarang kha aize hostel dagi thok tangai haibase makhang deba nungdang su thabak thengna haleena adum thengnadre aidi ko aijini kayam kuire aina delhi da leire ize bishop pi ingai dagi neba yumda thola ani khanbada kayam harauze aduga nene hairaga manebu konsinjai tombi haima kaidorage hayune nene dana gi apambado dirasna ne handakti ai manipur doina tamage lairikse ai ada lening driver tombina iyabu manipur doina tamage haibro dirasna oh ai yumdaga leiraga lairika tambado pameba tombina hoi nene yana ba haibirage ko gunleiba changlai aduga dirasta yengduna yahaubu adumaina thengnabro my son that adugumba yade ko tombido onsinduna
Jan, breakfast tong nab tokshi. Naya no pazi ay ni Jan da sinarabani. Magi kari awara pa yengaga hairaw ko. Mafam sida kuy na thamba yade. Dearest na, nungaita na. Dad, Gulay ba na? my son, what happened? Say, whatever you wanted is here. Hay ma, nupa na bu adumay na tong na bro, ha? Icha na peri babu karigino hairo. That letter shidi. Dearest na, mapanaga dumay na harak paduda, amuk kahena, tutut tawri. Dad, I want to study here. Please, accept me, Dad. Gulay ba na? My son, adumadi, Dad haibang amdiko. Mafam sida icha thamningde ne. Parse, Dad hengrani. Nangbu brush ka tawrabo. Tombi na. Tamo, yare ba? Iyazi aizu leiminaba phangdre. Yum sida adum leijarani kaidorage. Ithanda yum sangbasisu waye. Ai sibu yum da yokpa pokedo ka chap manakre. Dearest na, Adune ne. Khara haibiyo data. gulay ba masada haifet yengi, aduga, Ichan tombia. tombi na. Ho kay haigi zo. Gulay ba na? Ijo woye. Parase. Nayaga nabani na thokpa tawro. Aduga ne, ngaushina ba diariko. Tombi na, adune ba? Dearest na, Thank you nene. haiduna mamayda chuppi. Tombi na, hay, masidi brush phok tawrongiroi ne. Dearest na, Aya, kawine. haiduna kana jenki. Tombi, ngasidi, maithong makalam na, nokphet tawduna, chakadu thongkatli. Dearest, washroom duda isaiga hauna sa i. Baby, suya bagay, sona chachema, cause you should be my lady. Ona chia, kidan yo ona, tora paja. Haha, khangde na tawrise. Ngasidi wakal kasi paknungda nungay kreba. Ay nakaleba, ako'y dese, so'y nangyar kanize. Masay ze nungdi nungsiba zani ko. Kande, itu gaydo kol matang tawdagide hai. Sondana, gulay ba? Tampagi photo du yengzay, aduga. Tampha, ngasidi nangna hundok piramba ichaze. Mamagi awapa masit ama phawa lehenda mapa aina yolakpade. Adubu ngasidi mapa ya sakaire. Isagi minungshine yongre. Sahi kaya kanduna laklaba aigi thamoy jeju ngasidi loina mangre. Isagi nungshi maina kanman kibana nangna ngamme ko tampha. Haiduna, ngayhak photo duda yenglaba matungda, office satnabani haiduna, thorek-i. Tombi na, tamo, sak loire, thirabane. Gulay ba na? Hoy, nayade. Tombi na, mayabu kauzari. Haima, iya thoiba, iya sana. Tabro ne nangbo nene na kaurize. Dearest na, magi kadagi. Taya nene. Tombi na, laone nangbo, sak kasi sa thorezi laone. Babazu thabak sa tawre, puna sami na horazi. Aduga ne, nangi school dusu, nene ka salaga thiminarurasi. Masidi, mamit managa karimta singdi haywani. Dearest na, hoemni, nene nungsibi. Aigina mama oiribi. Haiduna, makutu samduna tholak minay. Gulay ba na, masagi matawdu ubada, amukshu nungay jaramde, adubu uthokte, sahi kaya uthokta na laklabani, adumag kaysumta tawdaba saduna hayrai. Lao, nabani sa thok minarashi. Dearest na, nokmi. Says, ako'y detse masakti haipet pazabazat niko. Hanura phawba, aingondagi hena phazay haiba. Tombi na, Iyagi wazidi nene di phazadaba. Dearest na, Aigidi nene na helida. gulay ba na? Nabani chaka charare haibro. Ay oina yenglaga leirage haibro. Dearest na, Aya, kawine. Kehenza no nene.
Tombina ho soibunga ngaga thongbane iyagi pamjabado Gulaibana yamna hawgre masi mangaire Dirasna aya sidegi favorite ni ne satharage hauna ngasidi Tombina nokmi zaro iyagi ne do ado tamo karamba school dana hena fagania Gulaibana school di mayai orap lingba mada thazan siko adugidi nangna fana vasinlo entrance hana tawgada boiramgani tabra darlo Dirasna yes that Tombina hauraba moi mapa masagi det darlo aidine enthokna hina jagidre ai zulondara ro Dirasna nenebu haibrane Tombina why not I am Tombi you understand Dirasna akhoi nene na hena hairene Gulaiba nenezu nangla ga londoi nena TV dagi tamlibani Dirasna oh Gulaibana darlo det wa haige munna tawko det kidi nang khaktani aduga ngasi fawbada det na nangna haibada yadaba mate yaukitri aduna nangsu det na yadaba thabak tawba yadeko fare sakto fazana satho desu office thengrani ko nenega fazana laminarmuko Dirasna okay that asumna Gulaiba office sakre Mane Tombi amadi Dirasu yumduda harau leminahawi Taibangi khusem angakpani apokpo mama khaktana mama nate haiduni Mane Tombina ngasi phawba yum pandana tungi mirol oirakadaba mayagi damak magi punsi kathok liba kayada thauna leigraba nupigi puksel angakpani thagatpagi loiba nairaroi asumna matam khara haukhre tamphasna homdubu lingkhatli Angang mayam aduga loina bana magi punsi kathok khrabani momon nokna awaba kaya kauthok tuna hinglabani atappa khonjel amada mamobu kauzari Dolia hai Doli tabra ne nangbo nene na kaurise Dolina taping senthora aduga kai haige nene tamphasana haima tapna la une nangbu tusan batare ne Dolina kaishum tawroye nene haiduna taping selakpada uprakna sitlaga tai oima sire tamphasana phokhagatuna jenjalai haima masidi chatpa pau haidrine sinabu class 11 kadawrine ye aidi kamai tawni nangbo Dolina nene Sigili bak sam phate aba sampal sisu ta thokre tamphasna na haima haigumdana imona lanba natedana se hogalo Dolly mane na mabu asuki matik nungsiba matawduda ngasi phawba mama mapagi manakta leitana manegi manakta da leiribani nene ai handakti ala tamadoini ko lairikse ai je mihina ga koige hayak toira Tamphasna na aduna kanana hairiba Dolina mi akhoya namika ga athoibiga na hairine khangbra adonene moidi nupana ga support am lebirak chaningo Tamphasna mamaugi wahaidu tabada maning tamna nokcherei nate nangdi leisabi phadriko lao changaji Dolly hoi Asumna matam khara hokre school ahamba kaba numitni Diras school dress tu aduki matik masana na setli ubada mitfam hongningdabagi mawongni kuchuduna ngawrok ngawi sabal murti hairaga inkhalakpaga oibaga masa parap tawduna wang chawi mathanta sonjari siordi nupi khardi engonda kelani na Tombina loidriboya sananangbo matam se thengre hawani Dirasna hoi loire haiduna gari do phat seasonly pung do haipet yengi oima loire dana haiduna thuna thorai aduga prap sak tu sasinli Tombina haima phulani ne he nangbo sak to phajana jaune Dirasna okay
Nene manam tanambiyo haiduna makuttu thingzilli tombina manamdo nambi aduga fazana chaluko Dirasna hoi nene bye bye haiduna makuttu hairami tombi hai kaka to mal thilalune nangbo Dirasna hoi nene nungsibi haiduna kanna lauduna chatkre tombi mayana chatkhiba lambidu munna yengduna leihori aduga macindana tapna sonjai mama du danga leijaram labadi phadawni ko somdazu dolina peri peri chenchat lai us thengeme akhoi nene do mathanda leihore ba school je aina chatlore ge haibane ba haiduna murum sonduna peri peri lai asumna lukha lakbana mamangda kana laigega khangba jat natte kaidanom ko hoima haiduna yengkhalai